Гьали гелейик 1079-нчу гьадисге. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Адамны да Аллагьгъа ортакъ тутмакъны да арасы деген, капирликни де, намазны къоймакъ деп айтды. Капирни де, бусурманны да башгъалыгъы намаздан билинер деген. Намаз къылмайгъан адам капир болар деген. Мунда бир-бир имам, мунда баянлыкъ бериле дагъы. Намаз къылмайгъан адам, къаст этип къоягъан адам, инкар этип къоягъан адам капир болар деген. Кёбюсю имамлар. Амма бир-бир имамлар бар, биле-биле намазны къойса, капир бола да къоя. Шону тутгъан бир тайпа адам бар. Кёбюсю алимлер айтгъан, намазны инкар этип къоймагъан сонг, борч тюгюл деп айтмагъан сонг, уллу гюнагь иш этген бола. Шо адамдан тавба да этдирме талап эте. Тавба да этмесе, заман бергенде олар намаз да къылма башламаса, шо вакъти шону оьлтюрме де гёрсете. Шончакъы да шолай зат намаз, эгер бусурман шариат ёл юрюй буса. Амма эринип намаз къылмайгъан адам, шо адам капир болмажакъ деген. Шо адамгъа гьад ура туруп оьлтюрежек, огъар тавба этип, о бек къыламан. Гьайсыз болгъан эдим. Напсым осаллыгъындан этип этмей къойгъан эдим, бек къыламан деп къылса, къыла. Ва къылмайман, не сюйсенг де эт деп оьле турса, шариат закону уруп оьлтюрме гёрсете шону. Сюйсем къыламан, сюймесем къылмайман деп сёйлесе шо вакътиде де. Гёресен, нечик намаз гючлю зат. Шу шариат ёл юрюле болгъан буса, юртну имамы гьайын этип, шу намаз къылмайгъан адамны билсегиз, гёрсегиз, билдигиз, оьлтюребиз десе, намаз къылмайгъан адам боламы юртда? Валлагь, болмай. Шариат ёкъ, юрюлмей, законда ёкъ. Шолай. Мисали, бираз шунда кёбюсю алимлер енгил ягъын тутгъан. Намазны къылмайгъан адам сразу капир бола деп айтмагъан. Шолай айтса, капир болса адам, намаз къылмайгъан адамны яшлары да оьзюнюки болмай къала. Къатыны булан гебини де бузулуп къала. Къыйын саялы шу, кёбюсю имамлар башгъа гьадислерден маъна алып, инкар этип къылмайгъан адам капир болажакъ деген. Эринип къылмайгъан адам уллу гюнагь этди. Саудияны алимлери кёбюсю капир бола деп къоя. Шу гьадисден алып капир бола деп къоя. Бир имамны сёзю, имам Агьмадны сёзю, эки тюрлю сёзю бар. Биринде капир бола деген сразу. Къылмай къойса. Биринде айтгъан, инкар этип къылмаса капир бола деген. Биринде вообще къылмай къойса, сюйсе эринип болсун, сюйсе нечик болсун, капир бола деген. Именно шу имам Агьмадны бир сёзюн алып къойгъан олар. Я бу уьч де мазгьабны имамлары айтагъан затны алмай, муну айтып къоя. Я бу уьч де имамныкин неге айтмайсыз айтагъанны дей, алимлер айта. Уьч де имам, сиз адамгъа капир бола деп бир сёз ташлап къоясыз дей, бир янын алып имам Агьмад, бу гьадисден маъна алгъанны алып. Яхшы, о капир боламыса, не болду? Алайса къатыны булан гебинни де бузду, янгыдан гебин де къылыгъыз, янгыдан иман шагьадат да салып бусурман болма герек. Яшларындан варислиги тайып къала, бар заты. Кёп последствиясы болуп къала, капир бола деп къойсанг. Сразу намаз къылмагъандокъ. Шону, шо ёлну тутсанг, бек жёстко бола бар зат. Арты бек къыйынлыкъгъа гирип къаласан. Оьзлер де тупикге гирип къала. О саялы динде бола-бола туруп, енгиллик бармыса, енгил ягъын тутма гёрсете. Бу англатмай чы, бирисилер де, булар намаз къылмаса да ярай, оьтген оьлсе де ярай, ярай деп айтмай чы. Нечакъы сюйсенг де уллу гюнагь да бола дей. Намазын къыл деп тутмагъа тутасан, къылмаса шо вакътиде оьлтюресен дей. Орада айтмай, боп-бошуна къалып къала дей. Только капир этип къоймайсыз дей. والحمد لله رب العالمين.